talipa samay tugu nang saruma tua maho lai doto itu pairing anak patugu-tugu pahuku tusa matu na marini marnono saat ni solo saat matu dotian numa saat ulau tadi bagas sadaron di patari paramu sulang-sulang pahuku tu hami udah margas mangoro tung leleng mahita mangolu sauruma mengaku haga beong horas mangita ima siang kali-kali ni mama siang kuliah berkat kami kaningan sonari ali-ali mangami jadi musuh manipe ulos na huwag kami so nila ni ulos di berek kamu na nga semua dia pe lasma rohamu na majalo jala tanya ko kamu mahami akan na metuon sari metue asa boy uliling umur nami at merek kamu tapahok nami so manima kamu aja si ribu-ribu ria sama dokter Johan. Sabton menyampaikan kata-kata petua. Tadi sudah disampaikan oleh orang tua kita kata-kata nasihat untuk kita. Saya mengingatkan list, ya, andalkanlah Tuhan dalam berumah tangga, ya, karena kita sudah pernah tinggal sama di Medan. Ya, saya juga sering main ke rumah, udah tahu bagaimana kehidupan rumah tangga kami. Jadi saat itu saya mengandalkan siapa saya, rupanya salah. Jadi saat ini itulah aku sampaikan pada muda, andalkanlah Tuhan di tengah-tengah keluargamu. Yakin dan percaya permasalahan itu pasti berlalu dengan kita mengandalkan Tuhan. Saya rasa itu yang perlu kami sampaikan. Tapi ala esok kami pariwan ni Sililis laut pasator ulos remajo godang tulu sahudula. Terima kasih.
paribat ko na ini masih kau paribat. So dia bilang kenapa saat tua muna, las maruah muna, baca kau tiara nami, molo penakin, tutu bibis no kami, hanya keluargamu, pakar honna, tua paling tua muna. Asa sampai pas baru kus menang mona, asa bintang mana memberi tu pun semua di atas lampu batu. Tuari nengro, nungarigar hobi main, sulang kau pun, tu hula atas mona. Anak pilih abris, boru doa muna minta nas. Madu, tambah 7.000. Kami pulang murah. Warga dewasa pulang murah dalam Penggo Kuta Barat. Lagi kere dosto kere borbor bawa. Sok kami nang reading nang sama lagi. Gua biar kami pulang ke Ulinang. Kami tulinami kami pulang Panggohi. Lalu ada suruhan pecat Hatanauli. Itu wanita. Kere Mol penung pertama dia dalam jangan ngamin dalam pasal perlu secara kamu. Lalu kalau di rumah janosa, lima dua buba, lima orang nabi. Sekarang kan perlu cik kami. Kamu jadi hami, satu bulan topat. Kamu jadi hami gondang mula las paru topat. Kami untuk melihat atau melihat kami dapat kator dalam jangan kami tu dari kami sor. Bagaimana?
Raja nami tulang, kamu na sa luluna. Hula-hula nami. Pinapasahatan dalam tang yang muna tu baru nami hela nami pada itu ke paupum. Las marohan nanti tu ditang tu hak tamai tang yang mi. Jala di sapon mai tu baru rohot. Hela nami ro di pahupu. Tu akan dikin memang itu. Raja nami soni mah horwa kecipata memang. Kalau ada hurang takas alai. Di bawah tu kalau nak di bawah tu ini naik jadi yo. Jadi ala sangat doa hula-hula nami. Jala takas deh neng ro angit kon. Nangarupi kamu, main unjuk kamu tulang nami selalu nak. Soalnya dok ini tua-tua meraja nami, tak sudah kurung nafsu sakok beberapa dia. Tak sudah pasahatan hatani doa ada. Mau lebih kira saja dia. Tulang, opung doli las maroham. Mama semua atau tim dihan perjalanan komuna. Naik pero mahami, dia. Dia sih dia. Para musim nami. Asa takas jawab ke oma mau lo gawe dulu si dulu mereka nyo bay malang-alang dari Boru, Allah rekan. sudah nyarion. Berbunga mau itu kamu, gawe dari udah sini penahan. Itu kamu merasa kamu rasa kami. Iya mah tu. Jadi kalau ini kamu dari kami. Dokter, dua sebab. Sudah nyarion. Kalau ini pindah kami dari tangan kami. Asal ini pada mudah bertemu kami mah. Dua perlindungan ini kita mau. Dibakar sudah dua horse kamu di Paroro. Maju. Tapi itu betul lah catatan nih. Jadi, Baik. kalau gara-gara perketuan di maka Tuhan Yesus, Sakyus, untuk sudah mengelakkan tetap mengurusan. Maju. Hari saya kamu lagi. Asa kemarin kan kamu di Pauku, tujuh mulai Simamora, Rota Melo, ada ni bere, tak dia mangul jala, kami jala horse dulu, bagaimana? Maju. Kami harus datang di studio. Arion natotong mangalian lah siroha jala di bulan ni tahun online marulupuluk jala malah siroha tu hita ima bitistat pasya dari yo ima di dapat upahon sulang pahuk tuhamu tuhami saluhuk na hilang alani posroha kami lain jadi
siwa sangap siwa tua mahamay tuak katiki na maliton patari dahon perbuwi ni holo perbuwi ni ulot sa darion ang giat tuak katiki na maliton patar sokod dulu marsipatulu sokod dalan jala kiosong ay isumur dalanan muna tuak katiki na maliton jalan yang dihorong nadi do na ito amuna ito puji ma Jehovah aliton dikku jala unang tuk kaluparu bingbasana namar lapatan ulo kami basa di bata nang sah itu katuang amuna marulukulong malasiroha ita dilagasas sa deriyon ima dinapatupaho las diroha hamuna tuhami sa lukna alani osorohan nani tuakatik ginaman iton martino anak martino borumay perinami asa mabuan las siroha at yuron di pardala na ninggulong nila jala siya di hari di bata jada tung songalito yung hata nami bere osorohan namin ng lay manupak mamasok na di bata tuakatik ginami iton tapok haulion las siroha muna wakka hari iton songali masaran nami jala songali merah adulang tagayamu kadohan nami ala mereng pasahat ko las siroha mahami marhite suri-suri na gacang ang giat na tong debatay pasahat tol na siroha kasupasuna marhite ima si turok na bunga pasat kami lain kamang masyani Masih pasang
ini dikenal di batado sudah tua luhut namamu horas di paro kami sorot satu batia nungo pasat kami dan ditanyang nami mama sumasu di bata saat horas mamu diling mangudu dala takas na aku ada dia terima kasih di suruh nagajang dumo bima di berendo borong di bagasat tikyon raja nami marhite las nirohanami neng rumah nami marsob patuhamuna hula-hula nami saluhutna ilok na tua-tua kerajaan nami dan sudah purun nang sosakut dari baria dan sudah ala si patukuan ni hamil kena komunis sesaria kerajaan nami tumang semua dia besok badi hum nami maradong pekamuna hula-hula nami tulang nami las marohani badan las marohani di mua kerajaan nami kami maju mangido bertang alam permusik nami asabor hatami manok-manok meniup hula-hula nami on berdalam baju nahok bartusi pinasak munaong kuhami at kahulaw-hulaw muna asa di pasu-pasu di katamahamu di hutan ang dibalian tugabena tu sinur na papana muna di hutan ang dibalian tu pahon liamat tari bata wakatik kinanang iton asa ron nami ma asa gabi matung gabi sabat gabi hamu boruna soalima nang hami hula-hulaw na jadi kita semua orang ini jadi pinaho buat tio pinaho kepanuhatan baik damang ma kontak si tio las perumuto sa akan Puji Tuhan hari nuli sedang sedarion dilai kuno ibu lumobi diho berhasil doh ibu macam lupa pas berbagai semua tutu siapa kestituat kena kita na boso sulak wahupu jalu sulak wahupu mah sudi hula-hulang beko ada berhasil dah jadi marhiteima rohami tulang bersih rohami donga sabungan ni oma dok bapak ima punguan ni si Raja Udagalo Patari dah boy marhite las nirhati. Jadi songon dalam ditangyang nami biasa mai adong do di papungupa pungwata songon statu teta. Jadi marhite ima otik sesadia ilai kulo ibotok di son parbuani pungwata statu teta doi jalahita do maratangi postrohan nami las rohani badan luwi las rohani itu di mana jadi ope pasal kami tuh kay botok pudi dison mo bidi bere do borunam dodo kami no anya ka hula-hulam aka tulangmu bapakmu dison pasaton
kolong ni rohanami tu hamuna salut nak dubobi matu like ku disodo itu ate siang dia mari pasu-pasu di batas salut nak kapilok parmo sampai sangat di hamu lain mobi itu hatta nabasai asang dia masong ni dok ni na tua-tua tiwai di sumur dora sai di bodar sudah hamuna nasu tu dubobi di like ku itu ku dison saya sudah maha musik ajang umur jalan di hal yang kapilok par Mbak Tutu. Soni manang di berekku, doh di baru kudiso. Om mahami tulangmu, udah galung, doh purba. Mau nasi sope, beren nanong di sama doh kuhum. Nanang doh nok putu ho bere, kok peja borong itu. Jalai ngok majajim tu baru namion. Ay takas di huwa tu hami najul. Mololo ho diau, ngolumi rupesona. Tes susu pagi-pagi. Tes manis potang-potang. Ai dorai benagabi bagak boru nami onate. Dipenuhi hore ni abre. Jala las dorhan ambisi. Jala ikon memang go. Song nido na mangulun. Molo hami, molo hita kamaon, kola jajiro na jolu. Ala eduk sahat nanggo pala madokon tabuni na nilopa munoppe inang tabuni nilopa ho boru ni raja tonggo lupa hita. Jadi ala ni di hobre. Mana songo dia pelok palpani boru kon ko dohonom mudo. Lau mangan lako tabunai tabba madia kuni do nomot jadi asa sonang rohani aka parinatai ko soni do honotta alai lumubi madi hamu pedu ayang go hami ngasonang rohana mi di bekam ola ku bere kami pau punamion lubi baga musisi akam siang giat madi pasu-pasu de batatu aka arina mangiho martino do honanak martino do borumo tu pahon ni mata nama tua de batat asang giat ma di pasu-pasu nami namar hite-hite siat to di purbadia nganang dohono tu hamuna padua suatu lupa hamu margareja teh senido dalam ningolu molori gas margareja tubudo aka pasaria jala labok gunang roha sudido hitana mangulur di sor Lihat mari tuhatta lihat nang kita saluhu ada asini rohana rotong mambai kita boy mapuli tahun yang baru na penasahan itu hatta kita. Molo di mangi do akahacik ni patilalaan. Dirohak udang boy ang Roma merekamu. Alay basado Tuhani na mamaleho na sa boy hita pajuk pang masih bere. Di Tuhamu berekku, unang nilai ni si Benon di berek kamu. Sehingga ma di pas-pasu Tuhan akan ni udah ni tangan muna di pangaratuan. Soalnya nangaka na tinggal di sana. Jadi orang aku masa otik sana tani upama. Turtuin nandur tiumanin nalote. Sudah atakan nauli na pinasaknya kahula mo. Apo hamu may dito manija mo sa unang mo unang mo. Baru hali napuratan na tano raging masih rangkongan. Tungbadat tapi pada udao hita di pangaratuan soni nangata di konan pasugit. Saya may tasalu na tutan ng romo saya sa buhay tapasok pang makasiro abasong niya silolo ko ito tasalu. Mengeritik kamu langsung sejarah si Maraku. Lau pasat senang nami dan aku nami son. Badang ma gudangna tidak merakupi.
Jadi semua ni wadi hamuna kami bajoro mata butuk kamuna hula-hula nami akka tulang nat tulang na basa Biar baru kali. manang semua dia haroro nami mata butuk kamuna hula-hula nami sobbaniuhum sobbanira nami tuhamuna tulang nami seluhuk nari bagasat tikyun ima marhite naong pinasat muna suri-suri na gajang tuhami anak komuna lumowi matu beremun borom di bagasat tikyun asa macak komet tombal macak kunang parterdion yakka mangapu hagabion hamoraon hasangapon dihami lumowi ma di berem do borom di tikyon akka tulang na tulang irok na tua-tua dak sudat inda burun nak sasakut jari balia dak sudat uhum sifatu pon nami anak komu ala sifatu pon nami na susadia tung marang asongon dia pendong sipalas mirohanami akka tulang na tulang las marohani badamu lumo wilas marohani perpek muna ima jasironon nami akka raja nami Mulai ada kamu buru. amak pertarias namalo asabor hatami matabaton huda-huda namion bedamang majolo gondang sobba-sobbai asa sobba-sobba hami jala husu kami jok kena tulang namion Komison. Rohau tu maksud batu kami. Tu terus kami di kamuna. Di kamuan wartron. Dokona tua. Yulu tak karak kaina. Marawa kebegibing. Mana tu kami udah. Di kauro mangi do hebing. Asana ta kamuru. Kami ak pernah tu martana waktu di kota. Asa tu gabina di kamuna. Di holai do itu. Di nong jong kau sana kitulangmu. Laho pasatun ulus gabi-gabi tuh. Asimo tuh nama tanah berturi bata. Kami yang nami deh. Dan nami mau kami yang tanah berturi bata. Asal dia. Luar dari mau di pasar di bata tuh. Pasu-pasu na gudang. Mabiar roham sunang. Dina mangula ho. Obat tuh lo mau di bata. Alai pengen nami nak kita kasih kau mau udah kusyo. Nak kita dokon. Ibu sana kaduduk. Ibu dia ada yang gede tinggal lo. Panggil aku. Hamu di tangan pasarhani, siapa dari bata. Alai yang gua doa sejagu ikut di bata ulang nang. Ima saya sing utong kami katulangmu. Asa anggiat di bata nama tongani ho. Isbi na saulamu. Jala patiru saluhuna akas bilamu gawe makurlas di lohorungi. Asa berhitai. Iso nak kami dong katulangmu. Laho pasat tuh urus panagui. Laho mengapur hada pasu-pasu. Asima tong rana mata nama tua di bata. Asanggia dalam dalam menutup ini. Nak kaningan nunggu takas dipigi hobi. Haranya tak tulangmu, haranya pumuliso. Saudara pilih. Papuna itu hada pas-pasi. Tidak kona tutuina. Asa ayat marjulak setahu. Julak nih binam mai tudahu. Hada pas-pasuan. Siapa kami saudara katulangmu.
tung takas metongan abomu martongan ijamu Matutu. asa hudumnya apa kau di gavian tutulia be hola lokto itu mangalaka saya tusima ho tapona pasaudia Matutu. asa masol satu betean nunga satu bakal tu ho urus gabe-gabe urus panagui lele ko mangolu saur mahoto mak hagabio asa gata lang na maruna Tuklas di rohado ang dingolukon, dingolukon, dingolukon. Tuklas di rohado ang dingolukon, tentang dingolukon. Mauliate, tuklas di rohan, malingan holong itu hatiya. Mauliate, tuklas di rohan, malingan holong itu hatiya. Gogolong di Jesus dingolukon. Dingolukon, dingolukon, gogolong di Jesus dingolukon. Tantang dingolukon, mauliate, tuklas di rohan, malingan holong itu hatiya. Mauliate, tuklas di rohan, malingan holong itu hatiya. Malingan holong itu hatiya, tuklas di rohan, dingolukon, dingolukon, tuklas di rohan, tantang dingolukon, mauliate, tuklas di rohan, malingan holong itu hatiya. Mauliate, tuklas di rohan, malingan holong itu jadi kamu mau baru kamu tudon baca Ang pasaktan yung ulos Tuhan na inang moto gini. Sa ibu kurang maka pahupukos, di pahupulan yun. Sehat-sehat tamu pangaratuan. O maboras na pipirma to di muna tujulan niya do. Tiura ka macarian muna. Rera? Matutu. nah pagi puman batu bicara Oras! Oras! Tiyo nama ay tahong na. Na? Pak Besar pintar. ya mak Ngabe, jolo taro jo hata ora surat tumbe. Pero no igual surat. Ngabe? Ngabe. Ino hoti berenami di son. Sunga sahak be ulus gabi sahak ulus gajani gajang ma barita gabi barita nauni. Begiun nami hak kahami katulang to takau ulison tua ka arina nahro. Sanggian matutu so ni dokon dua-dua saat disulu saat matumotean nungau pasar tami ulus naulion ulus nagajangon sitoro rampol leleng mahamu mangolu jala sahat tu parhorasan dipasu-pasu Tuhan matutu asang giat matujulan nyaron bintang narunuris o bunda sumro di atas di puluh batua di bonani ulang tahun dia ka ari namang di tahun na nangro dipasu-pasu di batama di hamu anak dari boru torong dongan muna mai saur matua Matutu. sa solu satu tean nunga sa udah tahun Oras!